Шупашкарти «Эмоция» ташӑ ушкӑнӗ тинтерех Европӑран ҫитрӗ. Хулари искусствӑсен пӗрремӗш шкулӗнчи ташӑҫӑсен ушкӑнӗ Польшӑна тӗлӗнтернӗ. Пирӗн ачасем пӗтӗм тӗнчери «Фолк-фиеста» фестивале хутшӑннӑ. Хӑйсен ӳсӗмӗсем пирки «Эмоция» ташӑ ушкӑнне ҫӳрекенсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗҫ. Польшӑри «Фолькфеста» фестиваль кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут иртрӗ ӗнтӗ. Хальхинче унта Европӑран, Азирен, Африкӑран 15 ушкӑн хутшӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн чысне хӳтӗлеме пирӗн «Эмоция» ташӑ ушкӑнӗ ҫине тивӗҫ ӳкнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗн ертӳҫи Петр Пешков хӑйӗн вӗренекенӗсемпе пӗрремӗш хут ҫакӑн евӗр сумлӑ фестивале хутшӑннине пӗлтерчӗ. Унта чи пултаруллӑ та тивӗҫлӗ ушкӑнсене ҫеҫ илеҫҫӗ иккен. Польшӑри фестивале каймашкӑн пирӗн пӗчӗк артистсем пӗлтӗрех хатӗрленме тытӑннӑ. Заявкӑсене ҫырнӑ чухне ташӑ номерӗсене ӳкерсе илнӗ видеофайлсене те ярса панӑ. Йӗркелӳҫӗсем нумай кӗттермен, килсемӗр тесе йыхрав ярса панӑ. Эпир ҫапла ҫӗршывра почта тата тӗрлӗ хуласенче пулнӑ. Нумай хитре вырӑнсем куртӑмӑр. Фестиваль «Фолк-фиеста» ятлӑ. Вӑл Ныса хулара иртнӗ. Ку фестиваль пире питӗ килӗшрӗ, эпир тивӗҫне килӗшрӗмӗр. Ют ҫӗршыври куракансене тата фестиваль йӗркелӳҫисене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑйнеевӗрлӗхӗпе илӗртнӗ. Ачасем сцена ҫине тухса вырӑс халӑхӗн ташшине, тутарсен илемлӗ хусканӑвӗсене тата эрешлӗ чӑваш ташшине ташласа кӑтартнӑ. Эмоция ташӑ ушкӑнӗн пӳлӗмӗнчи полкӑсенче наградӑсем валли вырӑн та юлман. Анчах Польшӑра ҫӗнсе илнӗ чаплӑ кубок валли тупӑннах. Ачасем ҫуллахи каникулта канаҫҫӗ теҫҫӗ аслисем. Ҫук, ку тӗрӗс мар. Эмоци ташӑҫисем ҫӑвӗпе тӗрлӗрен те тӗрлӗ конкурссене хутшӑннӑ. Нумай пулмасть кӑна вӗсем Испанире иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери Аллегрия фестивале хӑйсен илемлӗ ташшисемпе ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Паллах, пӗчӗк ташӑҫсем ҫакӑнпа ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем хальхи вӑхӑтра Грецие тата Македоние кайма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Юлия Важинина, Александр Петров.